Sauna rubriigi toob teieni innovaatiline ja kodumaine Saunum. Järgmises saunarubriigi roos lähme käima ära siinsamas Tallinnas Iglu pargis ja just praegu tulin Tallinna lahe mereveest välja. No päris jahe on praegu juba, aga pole hullu, sellepärast me käisime saunas, käisime Iglu saunas ja vaatasime täiesti innovaatilist Saunumi kerist. Iglu saun on oma kuulsuse kandnud juba kaugelt üle Eesti piiride. 8 aastat tagasi, kui maailmavallutusplaane alustati, nimetati seda Eesti Nokiaks. Maailmavallutusega ma ikka julgen arvata, ma olen ikka väga alguses alles. Et jah, saunasid on müüdud hulgim üle maailma, aga tegelikult sellest nii-öelda saunaärist siis välja on kasvanud väikemajade äri, et me täna loeme ennast tegelikult rohkem väikemajatootjaks ja see saun on nii-öelda kõrvaltootjaks jäänud. Nii et eks selle turunduse vankri taha me ikkagi paneme seda sauna päris palju. Iglu sauna on endale maailma kuulsustest soetanud endine jalgpallur David Beckham, režissöör Guy Ritchie, staarkokk Gordon Ramsay on sellele silma heitnud. Neid on veel. Palju see kõik kaasa on aidanud Iglu sauna tutvustamisele? Ma ei ütleks, et sealt nüüd selline mingi meeletu müügitõus tekib, aga pigem on küsimus sellises referentsis, et kui me müüme oma tooteid, olgu need siis saunad või majad, et me tihti küsimegi 100% ettemaksu. Aga kuidas usaldada mingit pisikest Eesti ettevõtet? Aga kui selline maailmatasemel nimi on selle toote ostnud, seda promob, siis see justkui on nagu siis see, kuidas me siis nagu garantii võib-olla sellele asjale. Et me ise peame seda nagu tähtsamaks. Iglu sauna arendamine käib kogu aeg edasi, olgu need uued materjalid või lahendused. Nüüd on jõutud koostööni Saunumiga ja selleks tuli taas kõvasti vaeva näha, et Saunumi keris sfäärilisse sauna omaseks teha. See arendus algas juba eelmise aasta südatalvel, kus me viisime sauna sinna nende tehasesse, see löödi andureid täis, saunatati, mõõdeti, testiti. Et meie suurim erinevus siis on see, et meie saunad on kumerad. No see ongi see sfäärilusus. Just. Ja et kuna meil nagu nii leil ringleb, aga välisaunades tihti on see efekt, et jalg on ikkagi jahe, siis see Saunumi lahendus tundus okei. Nüüd aga tekkis küsimus, et kui see Saunumi keris, ütleme siis tagumine osa tegelikult on sirge ja meie saun kooldub, et kuidas me seda teeme. Ja see oli üks esimesi kohti, siis, kus me tegime esimese osaga sellise, kuidas me ütlen, nagu teleskoobi. Et ta käis juppidest kokku, ta tegelikult jooksis päris ja kõrgele laella välja. Ja me hakkasime siis otsima seda punkti, kus see leili aur kõige kuumem on. Ehk et kust võtta see aur ja siis tagasi nagu maha suunata. Et see oli selline nagu esimene ülesanne. Et selle me leidsime ülesse ja siis teistpidi järgmine küsimus oli selles, et kui me nüüd siin saunas istume, siis jalad on suhteliselt all. Kui see aur nüüd pahinal siit kerisest välja tuleks, jookseks jalgade peale. Ja seda me kohe kogesime ära. Mis tulemusel tekkis selline leili suune või ütleme selle auru suune, mis omakorda ei lase tal siia otse jalgadele tulla, vaid ta lükkab selle veel 2 poole nagu pinkid alla. Ja kes see tänane saun, milles me hetkel oleme, tegelikult selles sisemus on kaableid täis. Plaan on siia panna veel juurde hästi palju andureid, et lõpuks jõuda selleni, et ka selles saunas siis me saaksimegi tekitada kõige parem sisekliima. Ja me järjest monitoorime seda, ühelt poolt läbi andurite ja teiselt poolt siis jällegi läbi klientide tagasisida. Nüüd teeme meeskonna vahetuse ning läheme Iglu pargi haldusjuhiga lavale, proovime leili ära. Kliendid on rahule jäänud. Mida me saame siin ka veel teha on see, et meil on kokku 5 sauna, 4 neist on tavaliselt puuküttekerisega ja siis üks nüüd see Saunumi elektrikeris. Me saame klientidele anda ka võimaluse proovida 2 erinevat leili, 2 sauna kõrvuti rentida, tulla seltskonnaga ja tõesti katsetada, et see leili kogemus on ka elektrisaunas täiesti võrreldav puukerisega. Meie klient on 100 meetri kauguselt kõrvalt tänavast kuni kindlasti Soome ja kaugemale ja Lõuna-Ameerikasse välja, et see inimeste hulk, mis siit läbi käib, on päris suur ja päris kirju, et see väga tore on pakkuda inimestele nagu sauna elamust selle kõige paremas mõttes, et meil on palju klienti, kes tulevad täiesti elus esimest korda sauna, just nagu ma ütlesin, võib-olla sealt lõunamaadest ja ma arvan, et paremat kohta, kust esimest korda sauna proovida ei ole.
et jaa, siin saunas on võimalik istuda väga pikalt, mitte tulla 30 sekundiks sellist kõrvetavat leili nautima, vaid istudagi 15-20 minutit ja miks mitte siis lülitada see ventilatsioon välja ja võtta veel lõppu üks ka selline kõrvetav leil, et ka see võimalus on siin täitsa olemas. Nii nagu ka iglusaun me rääkisime, et ei ole valmis ja ei saa ilmselt kunagi valmis, siis selles saunas tegelikult arendus pidevalt käib ja ta läheb nii-öelda nutikaks saunaks, et me oleme jõudnud ajastusse, kus sauna ehitamiseks ja arendamiseks on ikkagi IT-osakonda juba vaja, et nemad töötavad ka selle saunaga pidevalt, et oleks nii juhtpuldi kasutusmugavus võimalikult hea, et oleks saun nii-öelda nutikas lõpuks sinnani välja, et meie paneme siit kellaajad sisse ja selleks ajaks see saun on soe ja teab täpselt ise, kui kaua ta selleks kütma peab. Pärast kuuma leiliaga merre hüppamist ja seda mõnu IT-rakendusega kohe kindlasti ära ei lahenda, seda peab ise proovima. Täitsa paras. Paras on, jah. Oi kui hea. Keset tööpäeva maha. Oi kui hea. Ei ole midagi siin, et kuum on. Päris jahe ja mõnus, väga mõnus.